Wasiat Nabi, Nabi selalu berwasiat kepada umatnya. Antara lain, nyang hana leukang-leukang bak lidah Rasulullah nyang mulia. Setiap ada pertemuan, setiap Rasulullah menyampaikan kajian, berkhutbah dan lain sebagainya, sabe-sabe Nabi neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih." Nyan pesan utama nyang na dalam Al-Quran. Pesan Allah kepada ureuëng nyang beriman, inong dan agam, roh geutanyoe meunyoe tanyoe ureuëng Islam. Nyoe lôn hana peugah haba pribadi-pribadi malam nyoe. Dan hana reuncana lôn rhem, hana reuncana jak pakai bahasa kinayah, hana reuncana jak pakai bahasa sindiran, tetapi kita berbicara pada malam ini hari hanya dengan ketentuan yang ada, yakni droeneuh ureuëng meuiman, lôn lôn peugah droe ureuëng meuiman. Droeneuh ureuëng Islam, lôn ureuëng Islam. Droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Jadi tidak ada yang perlu disembunyikan. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ingatkan kalian sesama kalian. Artinya Allah Taala neupeugah, beuseuring tameupeuingat-peuingat sabe keudroe-droe gata. Sesama ureuëng beriman, pasti akan ada hikmah dan makna daripada setiap peringatan. Sesungguhnya haba ureuëng beriman kepada ureuëng nyang beriman mengandung manfaat yang luar biasa. Sehingga karena na ayat nyan keuh, ulôn pribadi hana merasa hana nyaman lôn. Hai, oi, putra lom wakah. Mereka buah. Memang hi ke di awal ureuëng. Alah, hai geupoh. Na ureuëng kheun dan lain, alah hai geupoh, ka jak bagah moto ka ipong. Jameun-jameun na tina labi-labi, ya. Ha, teumantong le moto labi-labi, ya, meuintua-intua ureuëng bak bintéh moto, iturak. Berarti geutanyoe sedang membicarakan persoalan besar. Judulnya memang ka biasa, sehingga bak geutanyoe masyarakat hana lé nyang luar biasa. Bak geutanyoe ureuëng Islam hana lé nyang bersahaja. Watée tadeungoe beurita, kunjungilah beramai-ramai. Eunteuk malam na acara tausiah ataupun pidato meunyoe bahasa baroe jih, ceuramah bahasa ka maju bacut. Dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe jameun ureuëng watée geudeungoe peungumuman nyan, baroe jih, ét manyak-manyak lom, mantong geutanyoe peunasaran dan ada kerinduan yang mendalam di dalam hati. Lam seupôt tajak, panyöt cilot tahuwa, suwa tapeuteubiet, suloh tamat bak jaroe. Hana yo teuka sapeue-sapeue, ramé-ramé ureuëng geuteubiet. Pat na dakwah, bék ilée tapeugah idéh di Kulé, i Kalé na dakwah, ureuëng dari keudée laweueng geujak. Hana geujak pike nyan pajan trok woe. Leubeh-leubeh memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramé ureuëng nyang tuha-tuha, geumeusah-sah, geumeubungkôh-bungkôh kueh, kupi dan lain sebagainya untuk geujak bak haba, bak acara memperingati uroe lahé Nabi. Nyan ureuëng sira geujak geumeuseulaweuet. Ilôn jameun até manyak-manyak lôn, reutak-reutak seuadék nyang mantong tinggai. Watée malam dakwah di gampông memperingati Maulid Nabi Muhammad, sithon-sithon tiga ék geupeugét dakwah lé ureuëng jameun. Karena geujak mita teungku pih payah. Óh lheueh nyan gampông pih jiôh-jiôh. Pendakwah nyan hana ramé that. Leubeh-leubeh watée nyan susah dengan transportasi lain sebagainya. Hék teuma tamita mubalek. Meuseu teukeudi Teungku Ahmad Dewi dakwah jameun inoe laweueng. Malam singoh dakwah, uroe nyoe Teungku Ahmad Dewi ka na inoe laweueng. Meunan sit gurée-gurée laén, pakon susah ngon moto bak jalan. Hana moto droe. Hana ngon neujak. Ilikot-ilikot nyan leubeh susah lom. Nyang lôn neuk peugah, watée teubiet dari rumoh, ureuëng geuteubiet lam jurông, sampai trok bak teumpat dakwah, kon mupat teungku bak jalan. Peue cit? Ureuëng geubaca seulaweuet peue-peue nyang jeuet geuh. Watée manyak-manyak lôn nyan geupimpin lé ureuëng tuha, tanyoe aneuëk miet tamat bak jaroe ma teuh, bak jaroe nek teuh. Ureuëng geubaca, "Sallallahu Rabbuna ala nuril alamin." Lam jurông laén, laén lom seulaweuet. "Salli wa sallim, sallim ya Rabbi." Nyang jeulaih seulaweuet. Paleng kureueng geubaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Watée woe bak dakwah, hana ureuëng nyang mupat. Geupeusan lé gurée, sira neuwoe sampai trok u rumoh. Rasulullah na sajan geutanyoe mantong, neumeuseulaweuet mak meutuwah. Ureuëng sira geuwoe geumeuseulaweuet. Beda teungku keubeurkatan jameun deungon beurkat uroe nyoe. Maka uroe nyoe, nyoe geutanyoe aneuëk-aneuëk muda ataupun nyang gadis-gadis remaja uroe nyoe. Adakala tanyoe nyang ka tuha-tuha uroe nyoe, tanyoe keupingin udeb deungon zameun nyang menyenangkan. Tanyoe keupingin udeb bak zameun nyang teunang, nyang aman, nyang bék na haru-hara, keususahan nyang membludak di dalam jiwa. Teutapi geutanyoe uroe nyoe ka lagée-lagée hana tateupat lé mita peunawa. Peue sabab? Karena jauhnya, minimnya geutanyoe uroe nyoe nyang mau menghargai nyang namanya agama. Nabi neupeugah, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah." Hai hamba Allah, lôn wasiet bak droeneuh, nyoe tanyoe jak malam nyoe, nyoe nyang peureulée taneuk deungoe phon. Maka meunyoe droeneuh jak di rumoh keunoe, lagée phon bunoe tapeugah, liwasiati baginda Nabi Muhammad, bék na alasan sapeue. Meunyoe haba teuntang peujuangan Nabi Muhammad, haba teuntang keuneubah Rasulullah, tajeuet peulikot, nyan tatudub ukuran geutanyoe pat tadong bak uroe kiamat. Nyoe hati-hati, Teungku. Kon lheueh deungoe haba lôn. Lôn ka biasa, Teungku, kon keumbong lôn peugah. Lôn ka biasa ngon ramé-ramé ureuëng lagée nyoe. Ha, peue keu acara lagée-lagée meunoe, hai ka dari manyak-manyak tabeureuji tanyoe tameudeb lam kawan ramé. Hana hireuen-hireuen lôn that. Dan lôn secara pribadi juga lagée nyan. Peubuet lôn, lôn jak keunoe malam nyoe. Karena na wasiet Nabi di ateueh tuboh lôn, karena lôn umat Nabi Muhammad. Peue wasiet Nabi? Neuyue sambong silaturahmi, neuyue berbagi gaséh sayang, leubeh-leubeh bak acara nyang tajak tieb-tieb malam. Lôn tieb malam lôn jak, tieb uroe lôn teubiet, hana lôn peugah-peugah hék. Hék nyan saboh sagoe, adak hék that teutap tajak. Pakon? Karena lôn hawa lôn that. Lôn keuneuk peuhabéh sisa umu nyang geubri lé Allah. Beuhabéhlah dengan orang-orang yang sangat dicintai oleh Allah, dengan ureuëng nyang dicintai lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe ureuëng nyang sayang lé Allah, nyang sayang lé Nabi, nyan keuh nyang sabe-sabe neuceukeut dalam Al-Qur'an, yakni aneuëk yatim, aneuëk mutui, ureuëng gasien. Geuyue peuhabéh umu teuh deungon ureuëng nyan. Karena di atas kepala anak yatim, Allah Taala menyembunyikan keampunan. Tanyoe ureuëng le salah. Jiôh dari Jeunieb tapeudeuh tateubiet keunoe, treb bak tajak. Ngon moto treb tajak, pulom tajak ngon tapak, brat lom treb. Ngon moto nyan meurihek teuh bak taduek moto untuk tajak keunoe. Man pakon tajak? Lôn yakin Nabi hana geupeungeut umat neuh. Nabi geutanyoe ka lheueh geupeugah, beurangkasoe mantong nyang tem geusuek ulée aneuk yatim deungon gaséh sayang, siapa pun dia, maka Allah akan mengampuni dosa orang itu sebanyak rambut yang ada di atas kepala anak yatim. Keusimpulan peue? Allah neusom keuampunan. Artinya na geupeuduek keuampunan Allah di ateueh ulée aneuk yatim. Soe nyang raseuki, nyang keu ureuëng nyan. Ilôn hireuen lôn meunoe. Até santôn bunoe nyan. Ramé ureuëng droen sangat-sangat amdai. Hana peue-peue lah laba lôn malam nyan. Acara-acara droen.